Thangṭhat hla ka sak hlanah, Pathian in lamhruai dan pawl tawite sim ka duh. Ziang si khal le ti thiam hram uhla, tuini ah a biakbuk tlang thianghlim ah in thlengter saltu kan Pathian a hmaisabik ah thangṭhat um seh. Amen. Kaih le khih tong theinak sung ihsin in hruaitu kan Pathian a hmin thangṭhat sinsin seh. Amen. Kan lungawi zet. Tuiṭum Bawipa ih lam in hruai dan hi theih a har zet. Ziangvek si ti le September thla ah khin, ka mo ih thla hnih lai kan tuam lo awk zo ih, ih chemita ah kan umpi a tawinak ding ka sim mai ding ih, cutin sizung ihsin an suak, an suak ṭheh ni ruknak cia kan fapa a zi pawl Su It Lian hi khuaiṭul. Cunah a ni thum a na ih, cule a ni linak ah khin sikhan kan piah tikah, Khuh chet chet khui mah ya me in ti thlang cu. Saya si in a ngah nawn lo maw ti. Ni thum amah ka khan ngam nawn lo. I ti la in ti cu. Cunah cun kan bei a dong. Cuti lawmmam cu ziang tin so. Na thi hal le si lo. Kan ti cunah cun ultrasound pawl a phunphun in zaihter mi kan zaih ṭheh kan piah sal tikah. A khuh khui men ti cu maw khuh chet chet ti man ti lo. A khuh khui men ti thlang tikah. Cucu paisa hawl in kan ka va, cule khatin, cunah an khuai ngaingai tikah, khi rilpeng kha, utet kha an hai um zo cu. Kai hmuh ngam ci si lo, tu hi, ni nu le sabu khan in an hmuh keukeu ih, an hai rori suak zo. Cucu ni thum amah khan lo ti. Cumi ṭheh hnuah, khua lamah ka mo kha kan umpi lala ih ni 15 ni ah in cemsan. Cunah cun ka u nih ziangtin a in ti. Ka nau, ziang hnuah so damcak ti kan timi kan nungthla a liam zomi a thla hnih hlan te a hman hi damcak zet si. Ziang ruangah hitivek nat a tuar. Ziang ruangah so nang le rinlopi ah cumi na tong, kannih le hiti kan tong i ti cu i kuah ih a ṭap. Kei khal in ka sawn thei bikmi, ka sawn thei sunte cu Pathian kut cak lang ning so ko ka u ka ti. Cucu in cemsan ngaingai tikah um thei nawn lo. Kei khal ka um thei lo si ko, kan nupa in, zarh zarh lai kan hi Tahan le kan khua kal ah kei nikhat a vei thum lai kan feh. Cunah in buaipi rero tu hi tui kan president pa te in sang par ah kan tampi kan lungawi. Si lamah siseh a phunphun ah in buaipi zet. Cutin a ni thumnak cia ah ka upa, kan upa bik sangtu kan unu a pasal kha sizung ihsin suak thei i phone ka nau sizung ihsin kan suak zo suak khaw ti a, a va lungawi um ve ka ti. Lungawi ding lam a si lo e, in ti hna, ziang ruangah so ka ti. Let miak mi in ti. Cunah cun, hinah le ka u si lai, hinah le ka u, upa nau ta sawn. Kan inn lamah nan ra thei kem nan nupa tein in ti. Cunah cun kan umpi lala ih, cutin ral tla kan, zan khat te ral ka tlan ngah ve. Cutin kan umpi lala ih, ni 25 ni ah in cemsan lala tikah. Upa te pahnih cun ka hngawng le ka hngawng ah in kuah tlang tikah ka ti ngaihnak ding um nawn lo. Ziang so kei Pathian le ka si lo, ziangtin ah ka ti thei nawn ding tiah kan unau thum in kan ṭap tlang cu si ko. Cuti tikah kan thinlung te Bawipa ziang ruangah so kan parah hiti rori a not, a naih tuk maw, a not tuk. Hiti vek rori in harnak in tuarter. Ziang si in sim duh ti hi kan nunnak ah a ra thlang. Cutin, tu cu November thla kan thleng thlang si, thla thar si lo si, lungawi caan si thlang pei cu ti kan ti i. Cucu, ni 25 ni ah zinglam ah khin kan tunu tein ka vu cung tuni ka pa in cemsannak thla khat a kim zo ti ṭap phah in i ti i, thla in cam cak ko maw ti, aw, ka cam ding zo ko ti kan cam. Cule zan lam sun lam deuh ah ka u nu nih tuni thla khat kim zo ti, ti ṭap phah in i ti lala. Cuti tikah, a si ngai ti. Kei khal si te tawk in, Bible siarnak thawn cu vek ka vek in kan ti awk rero ko. Cule zan lam ah rin lo pi ah, kudon kan inn ah ra i, susu phone na mat in ti le, cutin, neta nai khuai hrawng ah khin, in ko i, susu an kai so kho, ti in ti ve te. Cule a phone kha kan phone. Kan phone tikah a kaitu cu midang. Cule cumi ṭheh hnuah kan in fehternak ah kan feh, in konak ah kan feh i cumi ṭheh hnuah a ti sik cu ka sim nawn lo ding. Minung panga, bawi panga in cuvek, khavek, khavek si ti in ti thlang tikah cumi ah tel zo ti tikah dinnak kan thei lo. Zing lamah ka u le nih thlakhat a kim zo in ti an ṭap lai. Kannih kan ṭap. Cutin an duh zawng kan tuah i kan tuah ṭheh hnuah olten hmang kan ti a ngah lo, a thaisun ah kan feh. Si thei tawk in kan ti. Pathian in, Pathian Thlarau in ziang in sim ngah ti. Kan dung naite a khuai si lo maw an ti. Kan thinlung ah, kan nupa thinlung a um i, a si le mat thawn kan feh. Cumi in an thinlung in thingter sak, kan Pathian thangṭhat um seh. Cutin, khatin kan feh vivo i, asinain in riakter thotho lai. Culen a kaih, a topimi, a umpimi pawl misual kaihmi ti tikah zan ah kan i that thei lo, zan ah in that sak pei maw tiah kan ruat. Asinain Pathian in zumtu pawl, a bik takah zumtu pawl nan thlacam cangnak a si ti. Curuangah kawhhran mai rori ka sim duhnak cu mi si. Minung pahnih pathum lai in paisa nan pek thei a luat thlang ti ti. A si lo, Pathian si ka ti. Hallelujah. Kan Pathian thangṭhat um seh. Dam kan duh nan sizung ah kan feh nan Pathian in paisa a hmang lo le dam thei lo. Tuni ah kan paisa ruangah a si lo, Pathian ruangah a si. Zumtu pawl nan thlacam saknak ruangah a si. Curuangah tuni ah mai kan thinlung sungah tla cun ni 25 timi hi lan thei seh dah ti kan duhmi. Mai tla ah cun ni 25 hi kan hrangah lungawinak ni hi cang hram seh ti kan thlacamnak a si. Curuangah tuni ah a dang cu ka sim nawn lo ding. Pathian in lam hruai dan, mitthli tlaknak thawn in hruai, asinain Bawipa in ziangah in sim duh ti hi kan nunnak in kan sut rero mi si. Curuangah tuni ah Bawipa in remruat timi thawn thazaang laknak kan nei lai. Pathian remruat ta pompi thiam a har e, hlawhtin kan tum caan ah zatlaknak kan tong, damnak kan dil i in cim tlang rai in kan nei sun sum le pai kan hmang ral sal ṭheu. Amah duhdawttu a kawmi hrangah ziangkim ṭha bik in rem in ruat sak ṭheu. Tlaksiat kan ton le kan tuar khal in siang, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Zumnak i kan pa Daniel, Job le Joseph an lamzin hmun thlir hman a khat ṭahnak in hmanseh an buai lo, an thei fiang Bawipa in a caan a kim tikah Bawipa in a cawisang. Amah duhdawttu a kawmi hrangah ziangkim ṭha bik in rem in ruatsak ṭheu. Caksiat kan ton le kan tuar khal in siang, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Kan saduhthah le kan remruatnak bangin hlawhtlinnak kan hmuh cun Pathian kan hngilh ṭheu. Tuihni ah ei khawh hruk ding kan nei cun Bawipa a lungawi uh, Pathian in in bawm. Amah duhdawtu a kawhmi hrangah ziangkim ṭha bik in rem in ruatsak ṭheu. Tlaksiat kan ton le kan tuar khal in siang, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Kan parih thlengmi, kan tonmi thil ziangkim, amen ti a har minung hrangah cun, hmanseh a remruatnak ih kan colh cun, lungawinak ah a cang, a min sunglawi seh. Amah duhdawtu a kawhmi hrangah ziangkim ṭha bik in rem in ruatsak ṭheu. Tlaksiat kan ton le kan tuar khal in siang, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Amah duhdawtu a kawhmi hrangah ziangkim ṭha bik in rem in ruatsak ṭheu. Tlaksiat kan ton le kan tuar khal in siang, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. A sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Bawipa sunglawi seh.